Раштавӑн пӗрремӗшӗнче Мускавра Раҫҫей куравра Чӑваш Ен кунӗ пулать. Унта республикӑна ҫӗршыври тӗп йывӑҫ ята 372 ҫулти чӑваш юманӗ тивӗҫнипе саламлаҫҫӗ. Ҫак кунах лапамра ӑсталӑх лаҫҫисем ӗҫлеҫҫӗ, чӑваш туйне йӗркелеҫҫӗ. Шӑнакара, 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 шӑнакара шыв юхать. Ак ҫакӑна та юралани асӑмра юлать. Шӑнакара, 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 шӑнакара шыв юхать. Ак ҫакӑна та ӗҫсе ҫини асӑмра юлать. Юратнӑ Чӑваш Енӗм, пин-пин ҫӑлтӑр ҫитӗнтеретӗн, ҫулсерен аталанатӑн, санӑн ӗҫченлӗхӳ тӗнчене те тӗлӗнтерет. Унпа вара эсир, юратнӑ тусӑмӑрсем, Мускаври Раҫҫей куравра раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче паллашма пултаратӑр. Пурне те хапӑл тӑватпӑр. Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсене тата хӑнасене кӗтетпӗр.